ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الباقي بعد فناء خلقه. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Mewakili Sayyidil Walid Al-Imam Al-Akbar Al-Habib Muhammad Rizq bin Husain bin Jihad beserta segenap keluarga besar Al-Marhumah Al-Hubabah Al-Sharifah Fadlun binti Fadil bin Hasan ibn Al-Habib Al-Mufti Uthman bin Abdullah bin Yahya, kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada antum semua yang sudah hadir di tempat ini untuk hadir sama-sama sholat jenazah dan pemakaman. Mudah-mudahan insyaallah almarhumah derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, diampuni segala dosa-dosanya, dijadikan kuburnya raudhah min riyadhil jannah. Amin ya rabbal ahibba'il kiram. Sedikit tentang almarhumah, karena antum semua adalah syuhada Allah fi ardih. Antum semua adalah saksi-saksinya Allah di atas muka bumi. Beliau adalah seorang perempuan salihah, perempuan yang hidupnya dihabiskan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau cerita kepada kami anak-anaknya, kepada kami beliau cerita bahwasanya beliau beberapa kali bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan beliau mengatakan Rasulullah tersenyum kepada beliau. Ini tanda kesolehan ya ikhwan. Dan di antara keistiqomahan beliau dari muda sampai sekarang, tidak pernah kami tahu, bahkan Al-Walid Habib Rizq dan orang-orang di sekitarnya nggak pernah tahu beliau meninggalkan sholat sekalipun. Jangankan meninggalkan sholat, bahkan sholat tidak di awal waktu pun hampir tidak pernah ya ikhwan. Selalu sholatnya di akhir waktu, di awal waktu. Istiqamah sekali dalam menjaga sholat di awal waktu. Bahkan nggak sampai di situ, beliau termasuk yang istiqamah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan apapun, dalam keadaan senang, dalam keadaan susah, dalam keadaan suka maupun duka, beliau tetap tidak meninggalkan zikir ratibul haddad. Beliau tidak tinggalkan zikir ratib al-attas. Beliau tidak tinggalkan zikir yasin, khususnya ba'da subuh dan ba'da maghrib. Sehingga sampai detik-detik akhir hayatnya yang beliau ingin dengarkan terus adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di saat kesadarannya sudah minim kemarin, ketika dibawa ambulan dari rumah sakit sampai ke rumah, Al-Walid Habib Rizq perintahkan saya dan Habib Muhammad untuk baca ratib. Beliau dalam keadaan yang sebelumnya tidak sadar, tahu-tahu membisikkan ke Al-Walid Habib Rizq untuk ikut juga baca ratib. Saudara, beliau angkat tangannya, yamutul mar'u ala ma'asha alaih. Seseorang akan wafat tergantung bagaimana hidupnya ya ikhwan. Hidupnya dalam keadaan sholat, bahkan sampai detik-detik sebelum sholat ba'da zuhur jam 2 meninggal tetap melaksanakan sholat zuhur ya ikhwan. Hidupnya dibawa digunakan untuk zikir sampai detik-detik akhirnya tetap zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan gak sampai di situ, beliau begitu banyak sedekahnya, baik sedekah yang sir atau yang diketahui keluarga. Sampai-sampai beliau bangun kontrakan di Bogor. Itu hasilnya dari awal kontrakan itu jadi sampai beliau wafat nggak dinikmati untuk dirinya, tapi untuk fakir miskin, untuk anak-anak yatim. Selama hidup saudara ya ikhwan, berapa kali beliau uang yang ada pada beliau semuanya diberikan untuk bangun pesantren markas syariah, yang mana tempat ini akan jadi saksi perjuangan beliau ya ikhwan. Dan yang lebih penting lagi, Sayyidil Walid Al-Habib Rizq beliau tadi mengatakan beliau bisa berjuang seperti ini karena ada dua perempuan hebat di belakangnya. Yang pertama ibunda beliau Syarifah Sidah binti Ali bin Muhammad bin Zain Al-Attas, dan yang kedua adalah Umi Syarifah Fadlun bin Yahya. Umi yang luar biasa menemani beliau 36 tahun ya ikhwan. Tidak mudah, suka, duka, keluar masuk penjara, teror. Bahkan ketika beliau difitnah habis-habisan, media habis-habisan fitnah beliau dengan fitnah yang tidak pantas kita katakan, Umi tetap tegar berdiri di samping beliau sampai tetes darah penghabisan. Karenanya nggak heran kalau beliau ketika Umi meninggal, beliau meninggal Umi dalam keadaan ridha. Beliau selalu mengatakan kepada tamu-tamu yang bertaziah, ini adalah istri yang salehah,
istri yang taat, istri yang salehah, istri yang salehah. Dan ini jadi kabar gembira. Rasulullah mengatakan dalam hadisnya, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin fahiya fil jannah. Perempuan yang meninggal dunia dalam keadaan suaminya ridha, maka saksikanlah perempuan itu di surga ya ikhwan. Hari ini ketika kita ketinggalan Khadijah tu zamannya, kita ketinggalan Khadijah tu zamannya. Kalau dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan setia Sayyidatuna Khadijah mendampingi dalam keadaan suka maupun duka, maka imam besar kita yang merupakan pintu kita menuju Rasulullah dalam perjuangan ini dampingi Umi Fadlun. Mudah-mudahan insyaallah semua amal ibadah beliau diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan derajat beliau diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semua dosa beliau diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kuburnya dijadikan raudhah min riyadil jannah, raudhah min riyadil jannah, raudhah min riyadil jannah. Dan mudah-mudahan putri-putri beliau bisa meneruskan perjuangan beliau insyaallah. Dan mudah-mudahan kami yang ditinggalkan Sayyidil Walid Al-Habib Rizik, begitu pula semua putra-putri beliau dan adik kakak beliau diberikan kesabaran, ketabahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya bersaksi syahadu annaha min ahlil khair, ishhadu annaha min ahlil khair, ishhadu annaha min ahlil khair, wajabat lahal jannah insyaallah. Kita minta kepada Buya